Pute fito he kawae ato he lalo te pire. Sayang ho tu ke olunga ta alunga he aka hawa e fa fa ba mahua te pire. Amen. Tai fa pas pas ki ai ki. Let's give a round of applause to the Lord. Os pega liu ho kometa alunga e fa fa kau. After this, we will move on to our first item. Te mai mo youth he tu ai fa fa kau. And then our youth department will also present their first item. Ke mo te mai e u e peki mo mo ngahi. Item ko mo ngai ta alunga ki mo a. Ka mo to hoko mai ko e ta alunga fa fa kau ho ka te tai minita mo fa wa ia. Ka os ko ha pa hoko mai mo youth. I he tu ai ta alunga fa fa kau. Vela viva mai pe ki fo hiva no kai. From the pastor, the first lady, the children and grandchildren. Talunga whāia pōkoni, whāia a whiawhia, a pōwhakoroa koini, e whaiwhikau ka māno whāmini. Patonga iange, oku atape ke e whiawhia i pōkoni. Enjoy your food. Koe tamoia pōni, like they said before. Ka vai osiange tonight, koe tau whiohi, ka moi konga mea kai, what we have tonight. Koe tamoia, even though we're here for the money, but our vision to reach out to many Tongans in Australia, around the world, ka mohatahape ke mo oi ki he eki, a soul for Christ. Enjoy your food tonight. Don't feel strange. We are a big family of God. Even though you don't know me, I don't know you, but God knows us. So I'd like to invite the pastor and his family for our first item for tonight. Hilipekoya hokomaya e neke, the youth, and then followed by the family o tui one. Pila toki hoko atuai.
Malo. Malo ke família faz se kau. Tok whakatona iha ke kau heni kau wholau me Brisbane ia dahin ko neo. Whamalo atu. Pia ke kau aahi ko toa pe. Hoko mai tau youth. Tahili pe youth. Hoko mai família tui one whiwhita. Whatonga iange.
O gai hoa taha, ka hiri pe whatongia e siasi, e tuku atu ki roto whare, ngai whamili, ka ngai siasi. In 1 hour, after our church members doing their pledge for tonight, we'll give you an hour for those of you, the churches from Brisbane, anybody. Do you want to do an item helping out with the Unstoppable tonight? That's your time. Probably in 2 hours time. So we'd like to invite the youth. Ka youth in the Unstoppable Church. O kutaki ai a Michael Tonga pa mo veisinia Tonga. So give them a hand. Ka hili pe youth. Hoko mai item hoko. Apabila dia iki ko item ko ni ai youth pernah ka asma na tol mai matakari ka ofisi ya pun na weti he fiafin malo sa pare ka malo mo lava mai e fiafin u pege lang ia iki na we ka fai he fiafin. Kadang whadongaya atape whakapale. So, enjoy. Thank you.
spend money on you, there's a basket at the front. There's a cause. That's why we're here tonight. Thank you. For Malolai ke Yufu. Malo frapale. Malo youth. Familia tu yon fifita hoko mai he. Tai mini ba ospe familia tu yon hoko mai ai WMC. Itu ai familia tu yon fifita. Familia fifita. Malo mo fa tatari ka malo. Se mo lava mai he fini. Kai tu kono fa malo ia ki mo tolo he fonga. Ihe sia se o malava o mo lava mai he fini. Pe ke ngaste ke hange ko American i Spain. Pe ke ki kai ngalo to e peri. Mo hai pe fa fika ko ke lave ke hen he fini. Oe ta ke nga o e ka to nga isa si Pentecost tale a forno ki hen moia. Tapi he ka te mo tol malo pe ko ke lava fa malo ia o imoa kai. Ko o tua ku ni afio e me ko to. Ko tua na ni hango fa kalo to ki mo tolo ke mo lava mai he ko ni. Talunga ene family fifita ka pa ku. Fifita kolomotua siles pa u te fis. Amen. Ko e pe ke ha mi kolomotua pe na ke e vati kolomotua pe na ke fe no fo kolomotua o mo taimien. Ko ha pe hanga ke ha me baba o la taulanga fukia baba o ko te fis. Ko e pe na ke ha me ba ha ke pai mai rei matua tua nuku. A mai ki te fis ko mo taimien. Amen. Malo. Peta WMC, que mo hoko mai tai vini, mo tu a family fifita.
Malo whakapare. Koe sias koe ni, toko lahi apita ka kolo motu ai. Ne mei whonu pe sias koe ni ka kolo motu. Skiriti, ma skiriti ke turiki koe. Ai petai ki eiki. Koe me WMC, komu taimien, whamama mai ko tau taimi ka tak. We're mighty. Bye.
Malo, cuma mai ko ta pare na ta tu ba ki fa na ko la ya mo ko na mo ko. Ai dai ke ki. Ko ko mai tu ko ni ko família sulaki. Te rua mo lai sane sulaki me fa na mo fa mo ko na. Malo mo fa tatari. Ma mali pe mo me ta ko ni. We move to our next item. This is Telua, late Telua in Ilaisane Sulaki's family. This is their grandchildren and all their children. Few of them, they travel all the way from Melbourne to be here tonight. So give them a hand. Family Ilaisane, Pemotelua, Sulaki, Namena Whanau, Pamoi Whamok Puna. Sulaki, Ilaisane, Hatalo. His little girl had dad from Tuanuku. Is he from Wamao here? From Obuna near Halaski. From Tuanuku, Wamao. Also to the rest of the grandchildren.
sinamoni kamo asnan ito mo ito sa family wala sa ni kamo telua. Kamalo ke family telua pa peke lesane sanau ngai hoa ba mo famo ko puna. Kadang ko family ok nau to muy mai hoko mai yu fu he to ako ni famol mole. Kaya kita auto toloi otalian. Youth your item your siva now. Kahili be youth hoko mai family o sinamoni ba ko asnate tu moe. Itu are youth. In 10 minutes, that's when our main meal will be served. So enjoy your night. Kata ke youth, hokomai. We are waiting for you. Your item now. Kadongayane, Tabeniti, see, but our main meal. Our dinner for tonight will be 3-course meal. So 8:30, our main meal will be served. At the moment, if your drink is run out, your soft drink, there is a bar at the back there. Apart from the water, they will provide for us tonight. So, the family. Ini yung fuhag may family sinamoni ba mas na detung moe. Ito ang sinamoni ba mas na detung moe the family ko yung siu. The mo tamo he tapay balu. Kaya kita to istali. Pamilmona youth.
Balu. Hoko mai familia sinamoni pa mas na de tumoy. Kahili pe family ko ni hoko mai ai familia siu pe mo tau mohe tabai Balu. Malo, family ko ni ka foi faspe taha una pota ta lunga. Whakatapu he hawhanga ko ni ko, whakatapu te whaiwhe kau mo mea kau. Whakaonga te ki tālunga ko ni. Tālunga ko ni ko ki moko pūna rahi en. Ko au ko pere na tita hepa tui niwa tō hara aripate ko lo motua. Takai whara ki a so saia ha whoka tui niwa hara tui / hara aripate. Ka ko hoku ki moko pūna rahi ena. Mo kutahine lahi ko asnate Maria mo sinamoni tamsi me London koya tai mai kuti fasi malo Bito pe na tita. Tau mohe tapai Balu. Itu ang siu hoko maya e family makiroa na mapla moktalatio na makiroa.
familias na mo babas na tumoya. Katonga iyange koe fa tamo to tahaye si the Unstoppable Church ko mafi hema. Kono ofe fine ni apelenatita na itu koe ni. Kono mo kopuna ni asinate kono mo kopuna ni. There's a fourth generation in the Unstoppable Church. Me family koe ni. Fa feta big heki ke mama oi be mafi ai